Progression de la situation épidémiologique. هنا نشوفوا la courbe تاع les cas enregistrés. Au début, on n'avait rien du tout. من بعد on a commencé à avoir des cas في la fin mars jusqu'à présent. هذه هي la courbe. هنا c'est la répartition في la commune. وين ça clignote, c'est les communes qui ont été touchées. Pratiquement la moitié de la population de la wilaya il y avait des cas. هنا في هذا الطابلو خرجت les localités les plus touchées, البقاع, les quartiers les plus touchés. نشوفوا par exemple هنا في شلف y avait الشرفه, y avait حي النصر, الشرايط في الشقه, الرمليه, حي السلام, هذو كانوا في شلف. المدينه في مجاجه, لالا عوده aussi في شلف, بن سونا في شلف, برطالي في شطيه, عنصر نحاس في سيدي عكاشه, عين حمادي في المرسى. هذا c'est un graphe qui montre la tranche d'âge. La tranche d'âge la plus incriminée, c'était le 31-59, 59 ans, suivi de la tranche de plus de 60 ans. Les jeunes, éventuellement, ما كانوش كاينين بزاف. Le sexe, pratiquement, c'est la même chose, 50 hommes et 46 femmes. هنا c'est la courbe تاع les décès, طلعنا طلعنا ومن بعد هبطنا. الحمد لله. هذه la tranche d'âge تاع les décès, le sexe تاع les décès. Les cas guéris maintenant, là, c'est très, très important. Je vais m'attarder sur là. هاو monsieur le ministre ثاني قال الساعة هنايا les cas guéris, c'est حاجه نعتز بها. Alors là, je vous annonce, messieurs, qu'on a eu un taux de guérison de 97,7%. Sur 87 cas, on a eu 85 cas guéris, c'était vraiment agréable. Guéris وفي ديارهم ما كان والو. La preuve, vous étiez à l'hôpital, il n'y avait que 4 suspects. Nous n'avons pas 4 malades positifs, nous avons 4 suspects. Ça veut dire donc يخرج prélèvement تاعهم يروحوا لديارهم s'ils sont négatifs ولا. Donc les cas guéris راهم عندنا هنايا, c'est une, bon, je ne dirais pas une performance, mais quand même نشهدوا le traitement الاول, traitement était efficace, il y avait une réponse agréable, parce que مع الاول كنا خايفين, il y avait une réponse agréable. ونزيدوا ثاني enfin اليوم ما ننساوش الطاقم الطبي تاعنا والشبه الطبي اللي قاموا بالعمل تاعهم، بارك الله فيهم, ils étaient tous dévoués. انا نقول لكم حاجه، حنا في شلف ما خليناش la santé كامله تخدم, on a voulu préserver nos personnels. حلينا un registre في la DSP وقلنا الخدامه تاع les établissements كاملين اللي حاب يخدم في الكوفيد يجي يسجل اسمه. Donc on a formé des équipes اللي جاو خدموا معنا, ils étaient tous dévoués.